Hari ini kita hari suara yang jangan ganggu, ada aja gangguan. Guys, hari ini saya mau berkemah di hutan pakai tenda ya guys. Saya mau cari lokasi dulu yang bisa untuk mendirikan tenda. Aduh, kayaknya di sini aja lah. Oke guys, saya udah jumpa lokasi untuk mendirikan tenda. Ya, di sini saya nanti akan mendirikan tenda untuk saya nginap 1 malam. Saya di sini solo camping ya guys. Jangan lupa di subscribe, like, komen, dan di share sebanyak-banyaknya. Makasih dan dukung terus di channel Adventure Woman.
sebelah. Hmm.
makan dulu ya teman-teman. Aduh. Sudah berarti ya guys. Coba kita lihat dulu. Aduh. Ini center. Teman-teman, saya tadi tidur mendengarkan suara yang tidak biasa didengar ya. Jadi saya sedang mencek lokasi, kayak center ini. Jangan ganggu ya, aku sendiri di sini. Aku nggak bermaksud apa-apa, aku cuman numpang aja di sini ya. Jangan ganggu. Merinding. Tidur lagi lah. Guys, tadi saya terbangun. Saya mendengarkan suara cewek gitu ya kalau nggak salah. Terus lalu saya cek lokasi keluar, nggak ada apa-apa, kosong. Menyeramkan kali guys, saya sendirian di sini. Aduh. Semoga tidak terjadi apa-apa ya. Tendanya goyang. Tendanya goyang guys. Oh my God. Siapa di depan? Jangan ganggu. Saya tidur guys, tidur aja tidur. Lihat, kalian lihat sendiri ya, goyang-goyang. Kayaknya gak bisa nih. Aduh, aku
Siapa di depan? Jangan ganggu. Allah, aku sendirian di sini. Ada aja gangguan. Kita diam dulu sejenak ya, mana tahu tenang situasinya. Kalau tenang, aku lanjut tidur guys. Deg-degan, merinding. Ya guys, situasi juga udah tenang. Aku lanjut tidur dulu ya. Selamat malam semuanya. Sebelum tidur, dari tadi tuh saya sering dari baru aku juga nggak lagi kata-katanya gimana itu, jadi kita kata-katanya kalau baru sekarang jalan-jalan berbeda macam kita kata-katanya bawa tidur baca doa. Bismillahirrahmanirrahim.